persona y estaba de blanco, güera y todo. Y todos pensaban que era yo. Porque tenía el cabello rubio. Por el pelo que siempre lo traigo Alegre. de rubio y Es blanco. alegre, y todo. ¿verdad? Y le digo, no, pues yo no me... Ustedes saben que yo no me duermo en Yo otra tengo mi cosa que propio yo... cuarto, dice, ¿sabes? Que no sea en mi cuarto. Mis propios aposentos. Me tapó mis Y rodillitas. no, es que viene y se acuesta Vete para allá. conmigo y me acompaña y todo. Y ahí fue donde, porque nosotros se lo platicábamos a mi mamá, pero mi mamá no lo platicaba a nadie más. Y no lo ¿Por qué platicábamos apellido, entre güey? nosotros. ¿Sabes? Hasta que mi abuelita lo dijo, no, es que es una muchacha güera y así viene todas las noches y me acompaña. Y hasta esa fecha, porque dijo mi mamá, no, pues es que aquí ven los chamacos, eso. Y desde que puso mi mamá Pero en la pusimos- pared en medio del cuarto de ellos dos, El Salmo, el Salmo 91. Es que el Salmo 91 dice, aleja pues cualquier cosa mala. Y y desde que lo puso, ¿Quién tiene dejó de verruga? aparecerse cualquier otra cosa. ¿Por qué? Dejaron se de retiró. suceder cosas, pues ya no. Quizá le pican y por eso se restriegan la gente. Y sí, en mis tiempos cuando yo todavía estaba chamaca, sí se aparecía la Llorona. Iba llorando, ay mis hijos. Pero era un hombre, ¿no? Y No, pero ese no. y llegaba a perderse hasta donde había un puente. Ahí se perdía. Ja. Mi papá era, como dijéramos, como el líder de esa Escéptico. colonia. Y escéptico también, y mi mamá también escéptica. Ya te voy a dar, ahorita te voy a agarrar tu Llorona, pues. Y ya agarró a otros vecinos y les dijo, no, vamos a ver a esa Llorona. Ahorita la vamos a atrapar. Pero es que siempre se perdía algo. Ajá. Siempre que salía la Llorona se perdía algo. Una mi televisión de plasma de 56 pulgadas. Sí, animales sobre todo, animales. Y sí, ya se dispusieron los vecinos cuando Mi papi. empezó a llorar, lo que te digo, porque digo, cuando salía la Llorona gritando, la gente pues ya se encerraba cerraba en las sus casas, era puertas, se toque de queda encerraba casi. porque les daba miedo. Y ya la siguieron precisamente en el patio de la casa, ahí lo agarraron entre unos baños, porque antes se acostumbraba allá en las casas tener los baños afuera. Ahí la agarraron, era un hombre que se disfrazaba de Llorón para robar. Entraba a robar a la casa y como la gente Ni siquiera grita ahí mis hijos. Yo las veces que la escuchaba, los escuchaba, sí, la neta. Ándale, un lamento se feo, eriza la ¿verdad? piel. ¿Usted la ha escuchado? Sí, 2 veces. Ay, Aquí en Tlaquepaque. Ay, no, tía. Cuando vivía en Tultitlán. ahí está grandísima. Tía. tía. Ahorita no. No me la aman ahorita nadie. Ahí está el otro, ¿eh? El otro haciendo competencia. ¡Qué bonito! Cofanía, todos cofanía. No, comiendo. No, dicen que se escucha, pero yo no sé. No la han escuchado Muñeo. ustedes? Pero don Poncho sí, ¿verdad? Usted sí. ¿Y el juego de la ouija de qué se trata? Ah, su mecha, está feísimo. Tabla que tiene ahí nada más, tiene el abecedario y los números y dice hola y adiós. Y sí o no. Entonces tú te supone que haces una sesión con los espíritus que estén por ahí cerca. Y ya ellos te van diciendo lo que, bueno, te van Tú haces deletreando. Tú les preguntas. Hay y alguien ellos te aquí contestan. primero. Ajá, primero hay alguien ¿Dónde aquí. quiere ir al baño tu tía?